Przyjechałem tutaj dlatego, mówię, bo poznałem Sulinę wreszcie. I na pewno w jakiś sposób mnie tutaj ukierunkują. Dzień dobry, chciałam powiedzieć, że wszyscy się cieszymy, cały też zespół Kulowski, który będzie się tutaj pojawiał pomiędzy współpracownicy. Zawsze nam miło witać nowe osoby, również absolwentów i absolwentki, to znaczy, że warto wracać. I w tym roku też taki akcent, który postawiliśmy też na dobrostan, myślę, nas działających i w edukacji, animacji, albo tych, którzy chcą przestawić tory, bo Wasze motywacje, o których za chwilę powiemy, też pewnie są różne, ale warto też dbać o siebie, bo trudno uruchamiać potencjał kogoś, jak samemu trudno gdzieś tam się uruchomić, albo jest czegoś za dużo, albo jesteśmy gdzieś tam czymś wypaleni, chcielibyśmy zmiany. Odważyłam się pokonać własne ograniczenia, własne jakieś granice, wyjść ze strefy komfortu i nie sprawiło mi to aż takiej trudności, jak się spodziewałam wcześniej. Myślę, że tutaj aura tego miejsca to też zadziałała. Ja uwielbiam te kwiaty w Kulu, wiesz, one są tak piękne i takie etniczne. A zrobiłabyś mi na cmentarz dla teściowej? Gdzie wreszcie są te kanapki? Lecz mi się chce, jeśli szukasz sensu, prawdy tu, oświeci cię. Bo łatwo wymienić to, co robimy, ale trudniej powiedzieć właściwie po co, czy na pewno dla kogo, czy wiemy dla kogo, co komunikujemy, o co nam chodzi. A co kupiłaś? Gdzie byłaś? Co kupiłaś? Wykonanie? Młot pneumatyczny. Iza. Darek. Monika? No wiesz? Darek. Monika! Magda. Jestem tutaj po to, żeby po energię, po rozwój, po nowe formy animacji dla Wacława. Po to, żeby wyjść w te nowe przestrzenie animacji, trzeba też zacząć od siebie i od tego, żeby odważyć się na działania mniej oczywiste i przyzwyczaja do tych działań na przykład nauka żonglowania. Kiedy uczę się żonglowania, to razem z tym zmienia mi się coś w mózgu, o czym nie wiem, że mi się zmienia, ale czuję, że wtedy, kiedy mam wykonać jakiś ruch, którego nie wykonywałem, to główny problem jest w koordynacji mózgu i ręki, a także w przekonaniu własnego ciała, że to potrafi. Z
Stąd też ta metoda doceniania małych sukcesów, małych kroków jest bardzo istotna w animacji. Nie wszyscy muszą śpiewać od razu pięknie, nie wszyscy muszą pięknie malować. Idzie o to, żeby wchodzić na tą ścieżkę, na której mogę się doskonalić. Nie znam pieśni. Łazeń się łazeń, gdy masz mocny korzeń. Jak w portkach licho, sieć na dupie cicho. Dobre, proste, nie? Raz, dwa, trzy. Wy ich przepuśćcie, Wacława tutaj i Kasię. Skręćcie się, Magda. O. A teraz Monika, teraz Monika nam tu stała, a wy wincie się, zobaczcie, wy wincie się tutaj pod tym, o, i daj rękę, proszę. Dało się? Dało. Zaufanie buduje mosty. I to jest po prostu taka moja chyba puenta tego dnia wczorajszego, że zaufałam sobie, zaufałam obcym ludziom, których poznałam wczoraj i po prostu po tym moście, jak po nitce, byłam w stanie przejść przez ten dzień i to jest sukces dla mnie duży. Pięknie, samochód osobowy produkowany w Rosji. Łada? Dobrze, Łada. Łada? To ja pierwsza, dobra? Z tyłu, Wacław odwróć się, dobra? Łada, dobrze. Także tego typu działania to są po to, żeby się otwierać przed sobą. Słuchajcie, w związku z zaplanowanymi robotami i wykonaniem ich na czas przewidujemy czas wolny. Matko, dawaj! Dawaj! Jedziemy na Szczecin! Bo każdy coś miał takiego zafiksowanego w głowie. Jeden słuchał rapu, jeden grał na akordeonie i trzeba było te wszystkie rzeczy z nich wyciągnąć i je posklejać w całość. I wtedy się udało naprawdę fajną rzecz zrobić. Proszę, a co zbieracie? Zbieramy tu. Tu zbieramy 16, 19, 20. Co wy macie? Uwaga, bo robię figurę! Zrobiłem wszystko, żeby z tego, co kocham, zrobić sposób na życie, po prostu na pracę. Jedziemy, zapraszam. To byłam. Ta linia wystarczy i po prostu tam nie idziemy, no chyba, że mamy ten znak na drzewie. To jest kosmos, nie? Jeżeli mielibyście kiedyś Państwo okazję zobaczyć, one wyglądają jak szybowie. Te kwiaty, prawda? To proszę popatrzeć. Chcę powiedzieć, A nie drapie? To było świetne. To też jest bardzo twórcze, ale też bardzo budujące człowieka i jego takie poczucie sprawstwa, poczucie siły, poczucie mocy, bo jako narzędzie absolutnie nieoceniające, każdy wychodzi z takim poczuciem spełnienia, że zrobił coś dla siebie i dla grupy. takie tam piciu małe kółko. Trzymajcie się za ręce. To jest fantastyczne, co tu się dzieje. Chociaż nie wiem, o co chodzi, ale na pewno to jest fantastyczne. Jak się ma mózg do tańca? Mózg odpoczywa. To zależy czyj. Mój liczył.
robiąc dużo, nie mamy czasu na to, żeby delektować się naszym sukcesem. I tak samo właśnie jest u nas w Domu Kultury, bo Mikołaj też jest z Janowca Wielkopolskiego, o czym za chwilę powie. Nie mamy czasu się tym delektować, ponieważ na przykład w sobotę jest jedna impreza, w niedzielę jest następna impreza. Wracamy do pracy w nowym tygodniu i już działamy z czymś, co będzie w następny weekend albo nawet w tygodniu. Już miałam skilla. Ale już skilla. Lewa nie poprzednia. No to nie tak mi zrobił. I teraz tu mam dwie. I introduced you as my girl to others. I was heightened by the smell of your sweet perfume. I jumped the gun, what have I done? No clue. I'm so sorry. 10,000 roses wasn't necessary. I got carried away and fell down the room. Open the door, fly with the Lord, and spring in bloom. Piosenka się skończyła. W tej animacji i liderstwo, i animatorzy oni mają swoje poletko do działania. Ktoś może być showmanem, ma potrzebę liderowania i jest na takim, powiem, świeczniku i pociąga ludzi za sobą. I również działanie animacyjne gdzieś za zaplecza, trochę z boku, może niekoniecznie na tym świeczniku też przynosi konkretne rezultaty. Każdy z nas musi się w tym odnaleźć. Kto potrzebuje? Może tam na środku będziemy Mój palec bez kijałku. Jeszcze raz i 4, 5, 6, 7, 8, 9, ale czas. Gdyby to był na przykład link udostępniony komu? Kindze, to nagle, jeżeli Kinga jest podpisana jako Kinga, to widziałbym, że Kinga coś tam dodaje. Na przykład Kinga mogłaby dodać, stwierdziłaby, że doda jeszcze takie słuchawki, tak? I nagle ja, będąc na przykład szybciutko podglądając to, czy w telefonie, czy w laptopie, widzę, że Kinga, tak? Zobaczcie tutaj. Jezu, mi się jakieś... Widzicie? No i nazwisko się nawet wyświetla. Pewne oczywiste oczywistości, ale mogę wejść też w więcej. No i w tych szablonach więcej jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Wczuwamy się w nasze emocje i robimy kolejne kreski. To jest kreska. Wypełnicie te kartki swoimi treściami. Kolorowe kredki, kiedy je poproszę, namalują wszystko to, co chcę. Namalują mi świata. Dla dzieci, dla zakochanych.
kochanych, dla pasjonatów, dla kobiet. Dla kobiet. Intuicja podpowiada, że miłość przynosi zawsze wiosnę, radość. O, że motylek jest tutaj. To jest tak inspirujące również zjawisko kobiety leżącej pod krzesłem. Tutaj, nie, to trzeba przeżyć, to trzeba poczuć osobiście. Ja zachęcam, że się położyć. Tak, naprawdę. W pierwszej kolejności, żeby poczuć naszą wystawę i ją odkryć, to trzeba zobaczyć. Zobaczyć nie tylko wystawę, ale też jednocześnie trzeba spojrzeć trochę w siebie, zastanowić się nad tym, co widzimy, może co widzimy w związku chociażby z tym spotkaniem tutaj dzisiaj. To ciekawość, intuicja i skupienie. Przy świerku na środku. Tak, mamy. Tak, mamy. Znajdź czerwone światło. Mamy. Wieżę. No. Jest, Obróć się do niej tyłem. I wyznacz azymut 20 stopni. Brawo! Mamy to! Mamy moc! Mam mapę! Możemy teraz robić... W nocy, kiedy wszyscy spali, babcia wyhaftowała w miejscu plam kolorowe kwiatki. Wzory dla konkretnej szkoły są tylko po to, żeby ją osadzić w danym miejscu, tak? Nadać jej pewnego charakteru, żeby była jasno osadzona, że prawda, mieszkamy nad morzem, więc mamy tą roślinkę, jesteśmy stąd. Czyli poczucie przynależności do tworzenia w tym danym miejscu. Mówiąc o tym, że w ręku trzyma się opowieść. Opowieść o człowieku. O tym, jak między igłą, nicią, palcami a głową tworzą się wielkie przestrzenie. W tej przestrzeni rodzi się cisza, a czasem układa się trudne myśli. Zanurza się w tym dobrowolnie. Jest to pewnego rodzaju modlitwa. W niej człowiek jest sam ze sobą, przynosi znane mu wzory, ale również swoje tajemnice. Co miał w głowie? O czym myślał? Gdzie w niej był? Sztuka ludowa może być uzupełnieniem przyrody oraz wyrażać piękno natury sobą. Ja tylko powiem, że ja bardzo lubię patrzeć na morze, na fale i na te białe grzywy, które się tworzą, takie bąbelki, kropelki wody i tak skaczą, no prześlicznie, jeszcze światło w tym tam się mieni. I tutaj po raz pierwszy popatrzyłam na te obrusy, które są białe, i te błękitne kwiatki, one tak dokładnie mają ten sam kolor jak te kropelki, te bąbelki, to co tam się dzieje, taka toń, taki, nie wiem, no tam po prostu się dzieje, no po prostu jestem zachwycona tym, no nie pomyślałabym, także dzięki Ci, bo to jest super. I mówię, to jest bardzo indywidualne, bo każdy inaczej tą sztukę odbiera, każdy inaczej ma inną formę ekspresji, w inny sposób. Jeden tak idzie się wykrzyczeć do lasu, jeden maluje, jeden rzeźbi, jeden tam robi coś innego, tak? I ja myślę, że to jest właśnie ta sztuka ludowa, że to takie to, co nas gdzieś tam jest w środku i jak uda nam się wydobyć, to jest właśnie to, nie?
Co to będzie, co to będzie, łabędzie są wszędzie. Stawiamy na prostotę przekazu. 2 razy 8 to jest 16. No plus. Plus 6 No. to jest 22. Plus 5 27. No, proszę. 4. klasa podstawówki, jestem z ciebie dumny. Chusteczki do mycia rąk, twarzy. Są. Kredki. Są. Tektura. Jest. Nożyk do kartonu. Jest. Kredki kolorowe. Są. Cukierki. Nie ma. Są. Już dałam. Apteczka plus plastry są. Energia. Jest! Moc. Jest! Twórczość. No jest! Gotowi? Animacja to dla mnie forma aktywizacji społecznej, która ma służyć zawiązywaniu więzi między ludźmi. Pokażę moje, bo ja chcę być na Także chodźcie tutaj, zrobimy taki jeden wielki, wspaniały łabędzi wąż. Niesamowite. Dzieciaki są tak bardzo kreatywne, że zaskoczyło mnie to totalnie. Super spędzony czas. Bardzo polecam następnym razem.
Mamy tą w sobie moc do poruszenia innych osób, innych dusz, że naprawdę wystarczy tylko otwarte serce i chęć do działania i to wszystko dalej samo płynie. O Jezu, co się wydarzyło? Magia, magia. Piękne święto nas, animatorów, animatorek, piękne święto Kiełpina, tego miejsca, wspólnej chaty. Przyszło do nas sporo osób. Małych dzieci i większych, z rodzicami, było pełno zaangażowania, dużo się wydarzało artystycznego, było i tańce, i śpiewanie, i dużo twórczego działania, magia. My chyba jednak potrzebujemy ludzi do siebie, my potrzebujemy tej wspólnotowości. Piękna sobota, listopadowa, trochę mroźno na zewnątrz, ale tu było gorąco. Cudownie. Narobiły humoru. Misie skaczą, tak, misia. Jak macie? Nie? Nie? Zobaczcie, tam jest... Nie wiem. Koty! Ej, co my mamy za numer? Masz? Macie? O czym opowiada książka Miś Paddington? Stary niedźwiedź mocno śpi. Hej! Stary niedźwiedź mocno śpi. My się go boimy, na palcach chodzimy. Stary niedźwiedź mocno śpi. Skupcie się, to są 3 sekundy. Ale jakie ważne. Aż 3 sekundy. Animatorzy z Kaszubskiego Uniwersytetu Ludowego już jutro zapraszają do Kościerzyny. Człowieka wyprowadzić z domu, z mieszkania, żeby tu przyszedł, chciał się spotkać, zabawić, pobyć wspólnie ze sobą razem. Współpraca się opłaca. Tina Memory 5, tutaj działanie, coś, finalnie wszystko chwilę. Czekam na dzieci, nabieram siły fizycznej i psychicznej.
Wszystkiego dobrego. I bardzo, bardzo mocno dziękuję Ci. Naprawdę wielkie brawa. Jeszcze też możemy podziękować kids z formacji hip-hop, wicemistrzów Polski, którzy też zostali zaproszeni, nie przyszli, skorzystali z zaproszenia. Super i wszyscy gromkie brawa. Było bardzo fajnie, bardzo dużo kreatywnych zajęć. Wielkie emocje, wielkie wzruszenie. To, że tyle osób, wiesz, bo do wszystkich osobiście podchodziłam, żeby ich zachęcić do tego udziału, do tej naszej społecznej akcji i oni wszyscy przyszli i dali z siebie też tyle emocji i dobrej energii. Petarda, po prostu petarda. Ciarki na ręku, na całym ciele. Super. Jadą misie, la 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 la, śmieją się pysie, la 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 la, pojechały do lasu, narobiły hałasu, pojechały do boru, narobiły rumoru. To też takie fajne, że normalnie ludzie mają problem i się wstydzą, krępują, a tutaj nie było tego, to po prostu wszyscy się łączyli. Był moment taki, że Darek nawoływał z Tobą do tego, żeby pary podchodziły i ludzie nawzajem się zapędzali. Chodź ty też, nie masz pary, chodź, masz micia, chodź, idziemy. Tam po prostu już była cała ekipa, po prostu wszyscy chcieli. Jeżeli daje się dobrą energię, ona wraca i wtedy jest fajnie się rozpoczyna ten konflikt działania. Mi się z kolei podobało to, że wzięli udział dorośli, że przełamaliśmy tego misia dziecięcego i że naprawdę przychodzili dorośli z tymi kartami wypełnionymi. Że bardzo ważna jest nasza energia pozytywna i atmosfera, którą stworzymy. Dzieciaki, które do nas przychodziły, to często przychodziły takie ja z tym kartonowym mikrofonem mówię, spoko, ja Ci pomogę, nie wstydź się, ja mam swój mikrofon, Ty będziesz miała swój, będziemy śpiewać razem i od razu w ogóle zupełnie inaczej było i ja się przy tym naprawdę świetnie bawiłam, to nie było odbębnianie tego zadania przeze mnie, tylko ja się naprawdę dobrze bawiłam przy tym razem z tymi dziećmi. Nie mając wielkich nakładów finansowych można zrobić fajną imprezę i wystarczy dobry pomysł. Wystarczą kartony, taśma, widziałaś jakieś tam wciągnęły w te działania. Nas cieszą najbardziej. Proste rzeczy. Herbata stygnie, zapada z rąk i do bólu chce się iść. Wszystko dziś odstawiamy wstecz, bo przyświeca nam inna rzecz. Gdyby dzisiaj Ludwik zjawił się, mogłabym go opisać. Moich myślach uszczaczaj się, lecz mi się chce. Jeśli szukasz sensu, prawdy dróg, oświeci cię. Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie stać. I aby żyć siebie samego trzeba dać.
Czy możemy? Jesteśmy pod wrażeniem, Tak. naprawdę. Są Polecano uczeni, po nam prostu. tą sztukę. Myśmy się z Dareczkiem zastanawiali długo, bo... Tak, bo nie mieliśmy pieniędzy za bardzo, ale warte naprawdę każdych tak, pieniędzy. Tak, paryskie salony. To mogą się schować nawet do tego. No. Dziękujemy. No, Darku, Spielberg co? też był dumny. No. Dziękujemy, pięknie. Och, Darku, dzięki. Dziękuję Spielberg. Nie trzeba. Och. Och, ty jesteś zawsze taki szarmancki. Się staram.